Ita iha hela pontus mamuk, hanesan ema umanu mak hela iha mundu. Depende ba saida mak ita sei hakarak halo, bele sai hanesan novidades ne'ebé di'ak, bele mós la di'ak. Karik ita la servisu hamutuk hodi luta hasoru presaun ba ita-nia ezisténsia hanesan mudansa klimátika, karik ita lakohi halo asaun hodi hakotu hamlaha no muda ita-nia hahalok moris mak ita hala'o la kuidadu ita-nia planeta. Karik ita kuidadu oinsá ita haree malu, ka kona-ba kualidade no sustentabilidade, maka ita-nia moris no ita-nia komunidade iha risku nia laran. Ita urjentemente presiza proteje natureza no nia rekursu sira ba ita-nia futuru jerasaun. Hanesan etapa primeiru iha tinan 2000, Objetivus Dezenvolvimentu Miléniu ka MDGs ne'ebé introdús hodi ajuda konsentra luta ba problemas agudus balu iha mundu. To'o tinan 2015 MDGs remata, ita halo duni progresu balu mak signifikante tebes iha área sira mak hanesan númeru ekuál entre labarik feto no mane tama iha edukasaun primária, redusaun mortalidade ba labarik, asesu ba bee moos, maibé ema indíjenas nafatin hela iha kotuk. Marjinalizasaun, diskriminasaun hodi atinje dezenvolvimentu sustentável ba ema hotu. Iha tinan 2015, susesór MDG sira liuhosi konsultasaun mundiál halo akordu hamutuk ho líderes 150 resin iha mundu. No ho grupu sosiedade sivíl boot, inklui ema indíjenas iha sombrelu mundu ne'ebé ita hotu hakarak. Rezultadu mak Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável ne'ebé mós refere ba Ajenda 2030 ka MDGs. Nia rezultadu mak Objetivus Dezenvolvimentu Sustentável ne'ebé mós refere ba Ajenda 2030 ka SDGs. Ambisaun tau objetivus ne'e hanesan matadalan no armasaun ida ba saida maka ita koletivamente tenke atinje depois tiha tinan 15. Sei lori mundu ne'ebé justu no sustentável. SDGs ne'e komprensivu iha nia objetivu no kobertura, inklui nasaun hotu, riku no kiak, no promove parseirus, kolaborasaun no partisipasaun hosi sidadaun hotu. Ajenda 2030 inklui objetivus ambisiozu 17, promove sustentabilidade, fortalesimentu ekuidade no respeita ba direitu umanu. Mai ita haree ba objetivu ida. La iha kiak, zero ba hamlaha, saúde di'ak no moris di'ak, kualidade edukasaun, ekualidade jéneru, bee moos no sanitasaun, enerjia ne'ebé sensivel no moos, servisu di'ak no kresimentu ekonomia, indústria, inovasaun no infraestrutura, redusaun dezigualdade, sidade no komunidade sustentável, responsabiliza ba konsumisaun no produsaun, asaun klimátika, sasán moris iha bee okos, sasán moris iha rai-leten, pás, justisa no instituisaun ne'ebé forte, parseirus ba objetivus, sira-ne'e hotu mak Objetivus Dezenvolvimentu Sustentável. Maibé mós atensaun ba sosiedade indíjena sira. Objetivu dezenvolvimentu ekonomia no industrializasaun tenke maneja ho di'ak, hodi evita esploitasaun ba rai no rekursus iha violénsia ba direitu indíjenas no uza rekursus ho ekuitativu. Agora, nasaun sira kria planu dezenvolvimentu foun ho komitmentu ida ho inkluzaun no partisipasaun. Ema indíjenas, ita tenke hola parte iha diskusaun iha nivel nasionál no foti desizaun. Ida-ne'e oportunidade úniku ba ema indíjena sira hodi konfirma ita-nia fatin iha planeta iha futuru no la hela iha kotuk. Ita ne'e sé ida. Iha ema liuhosi millaun 370 namkari iha mundu. Ita maneja ekosistema no servisu tradisionál iha meius diferente. Iha ne'ebé maka imi bele hetan ami? Planísies, pastajens no tundra, tasi, dezertus, ai-laran tuan, foho. SDGs relevante no diretamente bele aplika iha mundu ema indíjenas nian, hanesan kontributór ba sira-nian. Sira tenke kria armasaun ida nu'udar gia ba governu, setór privadu, no sosiedade hodi kria mundu ne'ebé di'ak no benefisia relasaun mutualidade ho no ba ema indíjenas sira. Ita hanesan ema indíjenas konserva ona ita-nia sustentabilidade rekursu iha sékulus barak ona. La'ós de'it ba ita-nia moris, maibé hanesan parte ida hosi ita-nia identidade, kultura no ema nia moris di'ak no ba planeta. Buat hirak-ne'e hotu tenke kontinua proteje, garantia katak ema indíjenas no ita-nia vida moris hosi elementu sentrál ba ita hotu nia futuru. Saida mak ita hanesan ema indíjenas presiza hola parte liuhosi dalan ne'ebé importante. Edukasaun ka dezenvolve kapasidade, parseria ho governu bazeia ba respeita ita-nia direitu no onestidade parseirus. Iha fatin ida ba negosiasaun iha nivel nasionál, rejionál no nivel globál. Dezagregasaun baze de dadus bazeia ba étniku. Kolesaun no filtrasaun dadus ne'ebé la apropriu ba ema indíjenas sei misreprezenta ka simplesmente hatudu invizibilidade. Ema indíjenas presiza hola parte iha reportasaun no revizaun ba prosesu hosi plataforma nasionál to'o globál. Inisiativa tau ona iha fatin hodi atende indíjenas ne'ebé monitoriza nivel rekoñesimentu no implementasaun sira-nia direitu. SDGs responsabiliza no hamriik nu'udar Deklarasaun Nasoins Unidas ba Direitu Ema Indíjenas no instrumentu ONU sira seluk. Sira-ne'e hotu tenke integradu iha implementasaun SDGs, partikularmente envolve ema indíjenas nia direitu ba rai no integridade kulturál. Saida maka ita hanesan ema indíjenas tenke oferese? Indíjenas nia matenek no inovasaun sira, produsaun ai-han sustentavel no seguransa ai-han, matenek no valór ba moris sustentavel, diversidade kulturál, prevensaun konflitu, konservasaun ba ai-laran tuan, rekursu natureza no biodiversidade, medisina, artezanatu, mundu oinsá mak ita hakarak. Mitin talya chualya chi. Kurili rang urari tanga urai golka ge. We want dignity and non-discrimination. Land rights now! Land rights now! Hapara destruisaun ba ita-nia habitantes no territórius. Mi gáibidi hiashmeriräme pistivašovdanämai. Education, period, is very important to indigenous people. Access to indigenous education. Bila pori hana maisha. Amelinda mali asili yake. Recognizing the contributions of indigenous peoples in sustainable development. Good health and well-being. It is really the essence of being connected to your lands, languages, your culture. Haforsa no respeita ba direitu ema indíjenas feto, jovens no ema indíjenas ho defisiénsia. The whole Sustainable Development Goal should be focused that no one will be left behind, and it's also that nothing about us without us. Ita hanesan ema indíjenas iha buat barak mak atu fó ba diversidade futuru no seguransa ba planeta. SDGs sei la atinje nia objetivus la ho partisipasaun efetivu no inkluzaun hosi ema indíjena sira. Saida maka ita bele halo? Vizita ami-nia website hodi hatene liután kona-ba.